iti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrogi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinaidumduma aparabor. Panagtalon ti kakaisuna apagbibiyagan, dagiti agina nga idang ken amboy ubing. Agpada anagaget ken nasingpet dagiti agina. Isot gapuna nga adda dagiti kalugaranda amang ikuskuspil kadakwada. Ngem itilikudan ti kasta amapaspasamak, nagtalinaed a nasingpet dagitoy. Iti maysa nga aldaw, naranaan ni Gudon ni Amboy, iti tersena. Kat! Oy, Amboy. Anya ti katangam? Ay, kwa manong gudo? Bugoong ko ma? Na. Isumot lagayam nga agat bugoong kayon nga agina. Agasan ta bugoong samot langin akanayon ti sidsidaan nyo. Saan mo't asulo a bugoong manong gudo? Adamot laok nga peres. Na. Ipanakil mo pa yung adapores na ti bagoong asidsidaan nyo. Isumot lang nga isaw, bugoong lata! Manong gudo? Hala, kartingam ti gumatang ta pumanaw kan ditoy. Amang ano niya pa ti maaramid kukan ka. Tani, agat bugoongan ti aglawlaw. Itay simmangpet ka. Ay, uwan manong gudo. Ay, si kamot gudo. Nakarumot yar aramidam kini Amboy. Gaputasan alumaban jay tao. Imamagmumot launa yan. Ay, anyaya ti bibiyang mau, lakay uyong. Man nakibiyang kamay. Ibagbagak lang ti bidot ngar aramidam kini Amboy. Awan mo ti madingar aramidan kan kajay tao Apay aya amakibiyang ka, Kayat mo ta sikat ipangibaw ingak itar aramida ken kuana. Ay, hunay kan gudo. Talaga nagalas ti ugalem. Nalalas pa iti ugalem taman nakibiyang ka lakay. Iso apong manaw ka man dito'y sangok, tamang ano pagpupudutan ka pa'y. Kartingam ti pumanaw, lakay uyong! Nalabasan ni manong gudo, nanang. Tagibasitan na tamalaw na yan. Amboy, anak ko. Naimbag ko man siya klaang. Iraman na kapay. Ay na, Amboy. Baybay amon, anak ko. San abale? Taamok asaan nga agnanayon dayto nga aramidan na kadata. Nanang? Baybay amlatan. Di mo tutupan. Amangan lumapasubo kapay. Laglagi pem nga awan serbiti tao aman nakiapa. Nanang. Kanayon na lagi pagday tanging bagam kanyak. Ay, agyaman anak ko. San abale? Aganos talaeng. Taamok. Saan nga agnanayon ti kastoy a mapaspasamak kadata. Dituyak pala ang ruwar ti balay mi ni nanang. Mayat dito'y tanapariir. Kan may siya. Kaya't kung ay liwliwag dagiti mapaspasamak kada kami. Nangro na tararamidan ni manong gudo. Nalabusan day jay. Talaga nauyaw. Kasla jakon maanusan pa iti kasting aramidan na. Nagsakit diti pampanunutan, gayam Amboy. Sino ka? Di kagbuting kanyak. Siyak ni Diway. May saak nga engkantada. Anya? Engkantada? No kasta? Agpaisot engkantada? Sika ti makaibaga. Taada akat nga rod ita, iti sangwanam. Amok no anya ti mapaspasaran nyo iti inam. Kat si dadaan na katumulong, taamok anadalos ti pusom. Anya ti kahit mo sawan? Atoy. Alaam dagitoy abukal. Anya ngay dagiti abukal? Anya taramidag ka dagitoy? Imulam ti bukal. Ngam saan nga gigitdan.
Kat maduktalam to, no anya ti parabor nga ipaay na dayta kada kayo. Ay, pumat. Isumot lagayam anak balin manen anaang dod ti aglawlaw. Tada kamot gayam bakit. Anya ter aramidem ditoy, bakit idang? Ha, Amumot akagurgura da ka. Ngem agmarmarang mang kapailaan. Agpada kayo iti anak mo nga angpep. ay, si Kamot, Gudo. Saan kumamot akas taa, Barok? Awan mo ti dakas ngar aramidan mi kan kaakat. Nagadupay lang ay pagbagam. Pumanaw ka man ditoy. Pasensya kan, Barok. Sige, pumanawak nga rudan. Ala. Kay mulmulak lang itay bigat dagiti bukol. Ngam nagtubutan na dagaws. Datlaglakit idagiti bukol nga inted kanyak ti engkantada. Maguray ka. Anya nga ta parabor di ko na amaalami kan ni nanang. Ala. Agbunga mo itong tinagtubo ang mulakit. Kaslamat lang itibukol nga imulak, tibunga na. Apay nga takas to'y. Anya nga iti maipay da ito kada kami. Mangpuros ka, iti bunga ti mulam. Katagkid daw ka, amboy. Timak din kantada. Tungpalam ti magakan ka. Katandaanam nga aramatom, iti kinainbag dayta aparabor. Awanan. Mangpurusak iti bunga ti mula. Aday ta. Ita. Agkidawak. Kayat ko tinaimas amakan. Ha? Kalat nga dagkakaimas amakan na nagparangit isang wanak. Ano kasta? Talaga nabilag ti bukol nga inted kanyak ti engkantada. Ni manong ko daw, nanang? Uwan, anak ko. Napalalo at talaga day a tao. Anyan ni manong ko daw. Di na talaga kakasyan, Mike. Uwan nga, Rod. Narigat mo't no kalabanam, tabarairong dayjay. Nanang? Ay, sumingpet ko man dayjay agudo. Tapno sardengan na tamutan at agtagibas sitan. Ah? No sumingpet dayjay, panagkunakot sardengan na tamutan ngay kaskas jay. Ang kasano kumangay a sumingpet, no na ito lang nantikas jay nga ugali na. Kuha nanang. Amang na dapat matgundaway asumingpit ni manong ko daw. Ha? Kasano kumangay, anak ko? Basta nanang. Barang no sumingpit pa yung agpaisaw day dya tao. Nakaturugan ni nanang. Narnaganan. Nakitak sa pay arimuarak. Apag isaw, tapno di na maduktalan ti maipapan iti datdatlag amulak. Mangpurusa ko ni ti bunga ti mulak. Sapay la ko matagko riti na panunot ko. Datdatlag abukal. Sumingpat ko man ni manong ko do. Tapno di na kamin ikuskuspel. Makita kinton bigat, no da epekto ti kinid daw ko iti bukal. No imepekto. Kaya ta sawon day ta mabalin ko akit dawon tanyaman na kayat ko kadag iti bungat inmulak adat-datlag abukal. Nay, Gudo, Barok, si Kamot Gayam. Nanaindang, papaited ni nanang ko daytoy. Ha? Nagadukot nga mintin sangpet na prutas ang nagapo kadagiti ayan timulam eh. Kuna nangaikan kayo kano, isungayin tulod kun ditoy Gudo, si kakadi at talaga dayta, Barok? Katuan mo't nanaidang. Alaan yung dagitoy, tadapay papanak. Ay, agyaman ak nga rod, Barok. Agyaman ak unay. Agpaiso nanang? Wan, anak ko. Nakasingsingput-mutan ni Gudo. Nagbalbaliw san at talaga. Ay na, mayat nga rod ano kasta nanang? Ay, wan, anak ko. Sigurado adi na tamutan ikuskus pilday jay. Sigurado day ta nanang.
Nasimingpot gaya man ni Manong Gudaw. Kaya ta sa unday ta, mabalin ko akid daon ti amin. Ha? Anya ti kayat mo asawon, amboy? Kwa? Awan nanang, lipatin yung timbagak. Amboy baraw, kasla tumataer ka ah. Anya ngay mo ti bibiyang mo. Ha? Kan sa anak la tumater. Nabak nang kami pa yun akin ni nanang ko. Apay, di mo makita di balay mi nga impatarimaan ko aya. Kwa, nakita nga rod baro. Oh, matlagayam. Iso asaan da kami mabalin at agibasitan ita. Tandaanan nyo da ita. Lastog ka babae. Ay na. Pasuraw. Ay, apa yun anak ko? Apay akas lang makapungpungtot ka. Kasano nanang? Kung namutla no asinon da nga Arlin anang pabahin kanya. Di nakakano ay ayatan. Ha? Anya nga iti maaramid mo no di nakaayayatan, anak ko. Alangan mo't nga ipilit mo ti bagim ah. Imposible di nakmayat ni Arlin nanang. Oray po nyo da ito nga bagak. Agpatay to kanyak na Arlin. Na, ay por Diyos. Apay akas ta kamutan, anak ko. Saanon asi ka ni amboy asigod an asingpot. Nakaparparam magkamutan. Manipod na kaginawatan iti biyag, nagbalin ka nakasta. Naimbag pa ikat ni Gudo asigod an aluko, tan nakasingsingpot itan. Ngamsikabot tan, nagbaliw kan. Apa yun, anak ko? Kat panahon mo't siguro na, tapno siyak mo't agbalin na kastoy nana. Ngamin, nalpasan dagiti panahon adatati inkus-kuspil dagiti nalalastog akalugaran ta. Itata nakapurusa ko ni tibunga ti mulak. Amo kong tikid dawag. Dat laga bukal. Kayat ko nga ayatan nak na Arlene. Daytay agpatay ko makanyak iti nakaro, gapo iti nalaos a panagayat na. Saan amatungpal tikid daw mo, amboy? Kat manipod ita, mapukawan ti bilag dagiti bunga ti mulam. Encantada? Siyak nga rod. Katkas iti nakunak, mapukawan ti bilag ti bukal. Ngamin, nagbaliw kamatan. Kat amin dagiti kinid daw mo anapat kan. Maisublida iti sigon. Anya? Naglablabas ka ngamin, amboy. Di mo ammo nga impatag ti parabor, anaitad kada kayo. Iso nga agsubli iti sigod ti amin. Kat di monton mapadasan pay, ti maikan iti kastoy akita ti parabor. Anya? Ay, saan ay encantada? Pangaasim, di mo ko maibabawi ti amin. Ladingitak, amboy. Ngam nagbiddotak gayam iti panangpilikan ka. Iso aladingitak talaga. Nagsubli nga rod iti sigod ti kabibiyag da amboy. Kat gapoday ta iti panaglablabas na. Iti naikan, iti naidumduma, aparabor. Nagsublimat, ti panakalalais da nga agina. Nalaos ti panagbabawi ni amboy ubing. Ngam awanan ti naaramidan na, gapo ta iti oray kaano man. Saanton a maipaay kan kuana, ti naidumduma, aparabor. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.